ហើយយើងមកពិភាក្សាគ្នានៅក្នុងសម្មាសមាធិសមាធិហ្នឹងមានន័យថាការតម្កល់ចិត្តនិងក្នុងអារម្មណ៍តែមួយដែលជាកុសលហ្នឹងសេចក្តីអធិប្បាយទេណាពីព្រោះសម្មាសមាធិនេះមានមិច្ឆាសមាធិក៏មានសម្មាសមាធិក៏មាន មិច្ឆាសមាធិហ្នឹងគឺការតម្កល់ចិត្តនឹងដែរតែវានៅក្នុងអកុសលណាដូចបុគ្គលនឹងដំកល់ចិត្តនឹងដើម្បីបាញ់សត្វចឹងណាឲ្យចិត្តនឹងស្បែតបាញ់សត្វហើយចិត្តនឹងដែរក៏ប៉ុន្តែនឹងហ្នឹងគឺនៅក្នុងអកុសលទេជាមិច្ឆាសមា មិច្ឆាសមាធិនឹងរីឯសម្មាសមាធិនេះការតម្កល់ចិត្តនឹងជាកុសលនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយទេណានៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយហ្នឹងហើយមិនបានយើងដឹងថាជាកុសលពីព្រោះនៅពេលដែលតម្កល់ចិត្តនឹងហ្នឹងវាប្រឆាកាមឆន្ទៈនេះសេចក្តីប្រាថ្នារូបសម្លេងក្លិនរូបផលតពៈ ដែលជាទីត្រេកអរជាទីរីករាយនឹងអត់មានទេហ្នឹងដូចជាមកថាពុទ្ធបរិស័ទណាពុទ្ធភ្នែនតាំងកាយឲ្យត្រង់ចឹងទៅហើយនឹករលឹកដល់គុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយក៏មាននៅសេចក្តីជ្រះថ្លាទៅមានចិត្តស្ងប់ទៅក្នុងគុណព្រះអង្គនៅក្នុងពេលហ្នឹងគឺចិត្តនឹងអត់ប្រព្រឹត្តទៅប្រាថ្នារូបជាទីត្រេកអរទេ យ៉ាងមែនទេណាដូចជាយើងកំពុងរៀននេះអ្វីដែលយើងផ្ដោតគឺចិត្តហ្នឹងគឺដើម្បីយល់អត់យល់សេចក្តីមិនមែនយើងមកនេះនាំគ្នាប្រាថ្នារស់រូបជាទីត្រេកអរមែនទេឃើញទេស្ដាប់ពេលហ្នឹងបានទេណាបាទអត់មានប្រាថ្នារស់សម្លេងជាទីត្រេកអរក្លិនរូបផលតពៈជាទីត្រេកអរគឺអត់ទេប៉ុន្តែបើសិនជាយើងចូលផ្សារវិញយើងរស់អីណារស់របស់ស្អាត ឃើញទេអញ្ចឹងបើរស់របស់ស្អាតរស់របស់ជាទីគាប់ចិត្តនៅក្នុងពេលហ្នឹងចិត្តជាសមាធិឬអកាមឆន្ទៈកាមឆន្ទៈអីពេលហ្នឹងអត់មានសមាធិអីទេទៅរស់របស់ស្អាតហ្នឹងណានឹងអញ្ចឹងដល់តែពេលយើងស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្រនេះក្នុងពេលនេះយើងមិនបានមករស់រូបសម្លេងក្លិនរូបផលតពៈដែលជាទីប្រាថ្នាទេមានន័យថាដែលយើងរៀនធัวនេះមិនមែនជាអ្នកស្វែងរកវត្ថុកាមទេ បើសិនជាយើងជាប់នៅក្នុងការស្វែងរកវត្ថុកាមតើមករៀនធัวបានអត់ណាមកមិនអាចមករៀនធัวបានទេមិនមែនរៀនធัวឲ្យបានវត្ថុកាមឯណាមិនអញ្ចឹងទេណាណាហើយតើបើយើងចង់បានវត្ថុកាមវាតើតែទៅស្វែងរកតាម មុខរបរជំនួញផ្សេងៗទៅដើម្បីបាននៅរូបជាទីប្រាថ្នានឹងដូច្នេះការដែលចិត្តនឹងតម្កល់នឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយជាកុសលហើយដែលយើងដឹងថាជាកុសលនឹងពីព្រោះប្រឆាកនៅនិវរណៈធัวនិវរណៈធัวមានប្រមាណទេ5កាមឆន្ទៈភិយាបាទៈថៃនមិទ្ធៈឧទ្ធចៈកុក្កចៈហើយនឹងវិចិកិច្ឆាទៀត នឹងចុះបើយើងកំពុងរៀនហើយងងុយភ័យនិមិត្តធាក់ចូលមកមិនដែរពេលហ្នឹងពេលហ្នឹងចិត្តតាំងមមនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយឬក៏រីមេរីមេអញ្ចឹងបើកំពុងតែរៀនទៅនឹកទៅដល់របស់ជាទីប្រាថ្នាជាទីស្រឡាញ់ជាទីត្រេកអរចិត្តនឹងចេញទៅបាត់ទៅរកអារម្មណ៍នឹងបាត់ពេលហ្នឹងចិត្តនឹងឬក៏ចិត្តរីមេចិត្តរីមេណាដូច្នេះដល់តែពេលនៅក្នុងសម្មាសមាធិនេះគឺចិត្ត នឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយដែលជាកុសលណាហើយដែលត្រង់យើងឃើញជាច្បាស់ហ្នឹងគឺក្នុងពេលដែលយើងស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្រនេះគឺប្រាថ្នាដើម្បីយល់ធัวរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនប្រាថ្នាដើម្បីបានរូបជាទីរីករាយទេមិនមែនប្រាថ្នាដើម្បីបានសម្លេងក្លិនរស
thọt thập bẹ chỉ tí rìa rìa tệ tái prạch ná cứ đầm bấy bàn sạp bàn đăng thua rồi bọc bệ sạm á sạm bột tụ bây dân rìa rìa nè khăn ông bệ thua có mình mên chỉ ca rìa rìa khăn ông vật thổ cam đài nè tụ bây dân rìa rìa nè khăn ông bệ thua nhịn nhôm bột bò rì sát bì cha nà mở sẽ cái đây rìa rìa nè khăn ông bệ thua hai nâng sẽ cái đây rìa rìa nè khăn ông vật thổ chỉ tí sạ lăng đôi khí nế rưu khọc nế khọc nế thì nè sẽ cái đây rìa rìa nè khăn ông bệ thua bắt miên sẽ cái đây huống huống hài anh tế tại bởi rìa rìa khăn ông vật thổ cá mạch nè tên nhu đọc bọt mây máu kê cháy bà nọ thì nè bọt bàn thế nghĩ toàn bàn bà phóng mà cháy còn tại đó tập bê thua rìa rìa khăn ông bệ thua sắp phát dô lìm kê xóm ở chui bà dô lì kê bà dô lọt ở miền huông hài như vậy đó tiền á còn tái bờ tha rồi bò chỉ tì prạch na với nhé bàn phép thì xong chạy prao muốn bàn ở tiền à ở bàn này toàn bàn prao không mất chạy nè anh chẳng biết miền sẽ cái đấy huông hài nâng vật thổ cam à đừng đặt bàn đấy tiền á nè đi đi này nâng vật thổ cam nâng với tại prạch na cho chuẩn bị hay upa tiến cả miền upa tiến cả miền pro vay chia bạch chạy ủ ba tiên cát miên prú tân hà chia bạch chai đầy bạch na thì cái đầy rìa rìa nâng cả rìa rìa nâng nông rô bò ná vì trấu huông hai bạch canh mòm mày nâng chẳng bà sân dì huông hai bạch canh mòm chẳng vật thổ nú cư chia vật thổ ca mày nâng sẽ đập bàn đấy thì nâ nâng tròn nâng rò ngay bột bò rì sát huông hai vật thổ cám rứ có huông hai bạch nếp biên rò ngay lấy ông mà tha muối này pin muối vật thổ cam mở pi nắng bà kê sống ỏi muối nã thế này ỏi pin này pin từ kế rứ ỏi vật thổ cam từ kế bà kê sống mới thế này mở tới vô pin này pin nó vật thổ cam bỏ ăn nhé này nó thế này nè và các chế tốt là ba chế tí bình chất ai thiên nên chẳng mình nói thật vật thổ cam thì anh cứ vật thổ đại chế tí tăng này sẽ cái đấy bỏ căn huống huống hài thiên còn tại đó tập bê dương màu sẽ đập được nông cổ xa lật hồ thiên nè cổ xa lật hồ nâng mơ dương ai cho bần vô này nòm khỉa nè ọt miên sẽ cái đây cùng nặng nhảy tới tê tiền tại bộ prạ kia xong mà đón ai ở tiền đấy nè xong mà đón ai cho xong mà đón tiết hạ cho ai tiết nữa tiền đấy cho bộ xong bây đón bốn đón pram đón mà phép nâng mệt đấy mở một cái tiền đấy nhìn nhôm chọn đăng tên đi tiền buồn đĩa và cái rừng xong nặng xong dường hãy ai phép xong tiệt luôn đầy màu tiệt nè ai tiết luôn đầy màu tiệt tiền cứ thả ao của man đây tôi lục đại sông này à sông hai nó ao hai nó lục đại tiền hay nó về nó trăm mưa rạ tật tranh màu ót tiền đấy nè cái đây còn nay ní cứ đôi già rạ rạ tật nó về tranh màu vấp sông nhật mấy nè nó rạ tật cái này nè đây còn nay nó ta cả tháp bình vô thả đôi chi rạ tật rạ tật về huông hai nhà rạ tật nơi nó đồn ná nơi nó bằng ná huông hai bằng đằng này ai nè na cho tới ba nè chập xì rứa có tới sầm lấp mòn tiền của ả tất cái nơi nông tật nằng tiền giờ cho làm hai trường co rồi tiền này nằng trắng dân mà vật thổ cam nó cứ vật thổ đại triệt tì tăng này thì cái đầy huồng hài nắng trắng đào tập bây giờ nè miền chặt mà đồng co mòm được nông ả rầm tại mùi nắng cứ lẹ bòn cam mà chăn té xì pa té thay nằm mà thế ô thì chả có cái chả nắng vị chế vì chạy cái chà chật nó cứ đồng cò mồ ấm ạ nâng ấy nâng nông bê nâng ấy để chật chia cổ xò là tiền nè đôi cho nó nâng nông xa má thị ní mình mên còn tay chìa thua đầy dân chăm bìa chăm bọt nâng trên dì nệ tế cứ chìa thua đầy cá ớt rứ có mình cá ớt nâng nông khuôn ấy nâng cứ ọt mê này là đằng chuyện dơ nghe mà tha bột bò thì sát miên chất riêng mê từ xua nè đọt tấy rứ có đăng khuôn ai đăng khuôn ai xua kê đăng ọt
Dạ đăng thế nè, thua nâng cứ trợ đăng luôn ai. Pê miên chất rìa mía có trợ đăng đói. Luôn ai trợ pê miên chất tăng móm có đăng. Nè, xa mạ hệ tăng. Vì chất tăng xa mạ hệ tăng chất tăng tệ bởi chí. Nghĩa tệ ạ xa mạ hệ tăng. Vì chất tăng ạ xa mạ hệ tăng chất tăng tệ bởi chí. Nghĩa tệ xa mạ hệ tăng nâng cứ chất tăng tăng móm. Xa mạ hệ tăng tụ bây chất tăng móm có đắng xong bay chất mình tăng móm cứ chất riêng mê nâng ánh có đắng chẳng ní châu tự cơ nóng chất ta nụ pa sá ná sơ tập bật hàn hay nà, vì một tăng à vì một tăng nà, chất đầy ruột thoát nâng chất đầy mình ruột thoát nà nâng chẳng nực nông chất tăng móm nâng cái đấy chất mình tăng móm nâng cái đấy nâng cứ dân đăng đầy khuôn ai anh thêm. Và hãy bọn trung trả sầm đai mình yêu bị khổ tương lai cho sầm thân trí đôi mặt đạch mình yêu bị khổ tương lai ở đây là xa vạc nông sát sàn ní phớ nơi priên nếp biến ai chi à rộm ba nơi sầm thị ba nơi ế cạ cà ta chật ở đây là xa vạc nút ngọc ngắt trả cam tương lai ngọc ngắt trả ạ cô sao là thua tương lai vô miên ở đây là xa vạc ông khá lúc chùm ra sầm thị muốn rùi hãy bàn bàn priên nếp biến chí chỉ cầu tại đây là sao vậy khác cứ ban bền địa biển hay ban lục ập rúm nơi sa mạc thị chỉ cầu chẳng bọn sầm đại anh ta ở đây là sao vậy trong sát na nít thôi nơi địa biển ao chỉ ở róm hay ban sa mạc thị ban nơi e cả cả ta chặt nâng tay tiền là nâng cứ bật tay chỉ lục cột rã tiền đó ở đây là sao vậy nút ngập ngập chạ cam chẳng lái ngập ngập chạ à cô sao là thua thằng lái chôn căn và thầm mà chiền tiền nè đôi chừng mà pre sa ray bớt lúc ăn miên ban chấm ra ăn chiền môn ấy thế môn sầm rạch thua pre sa ray bớt sầm rạch thua sập tay gần lá kia kia thả thì nó pe sầm rạch mẹ phó bán chiền nắng ca tam tam cầu chật nắng tăng mồm chứ lúc ban này piền môn nè ban này pre này piền môn hay ban này chiền tam tam cầu ban sa mạc thị nâng tam cầu tái on khát ban sa mạc thị môn đôi chỉ sa ro ba cha piêu bì sa ro ba cha piêu bì xót tái chỉ nét ban thiền là tới chỗ tận đó là kinh chân nhai hiện tận đại chiến nó ban đó là ru với tiền đó tái ở ban ở toàn ban sa mạc biển địa biển để to tới từ xưa thua bỏng ban sa mạc biển địa biển tiền chẳng lại ní ấy để ban sa mạc thị môn rồi hai ban sa mạc biển địa biển chỉ cầu tại ắt chia sai rồi bỏ bọc cột phù khác lục ban preni piền môn rồi hai ban sa mạc thị chỉ cầu nâng cứ là được nòng ca sắc xá dường ban khơi ca sầm rạch thua rồi bỏ pre đây giữa bọc cột nâng chân on khác ban sa mạc thị môn nhân từ nâng tại on khác mình ban sa mạc thị môn tới ban preni piền môn là đập thua tới bị cha rồi na song kha rồi thua sầm chân tới có mẹ phó cả là rồi hai bàn lốt bàn sa mạc thị chia cầu là bàn bậc thầm mà chiên tụ thì dễ chiên tạ thì dễ chiên chạ tật thì chiên nâng từ tiền nâng cứ chia sa mạc thị rồi có chia sa mạc thần tri là nâng cứ dân bàn vô đăng pi sa mạc thị nâng cứ chật tăng móm được nông cổ sao chất tăng móm được nông à rom tài muối chia cổ sò chất năng chia cổ sò đó nó tăng móm được nông à rom tài muối là rom tài muối nó đối với ma tha dương miên bệp put chia rom chẳng chất dưới bắt đầu từ rô côn rồi bắp đấy sa mạc sam put miên bệp thua chia rom chất năng cứ bắt đầu từ rô tài bệp bệp thua nơi bệp đại chất năng bắt đầu từ rô bệp thua nơi bệp năng cứ mình miên ca mà chăn tiệp chia ba tiệp thay nó mất theo thời trạng có cái trái vị trí cái trái ọt miền để chặt nắng cứ bắt đầu từ rô tài bể thua nè bể nắng cứ chặt nắng cứ lẹ bằng nơi ca mà côn pram là ngay nè ca mà chăn tiệp chia ba tiệp thay nó mất theo thời trạng có cái trái vị trí cái trái là ngay tiền nè nắng cứ bể tới nơi khăn ông sa mạc thị nắng có miền chỉ lột cái hay nâng lột cột ra phong đài tiền nè chia sầm khăn mầm thoát cứ bột bò để sập đấng đời khuôn ai thà
bê ná để chất tăng bóm không ở rõm tại mùi miền bệnh sử mà xâm phốt và thua và xong rứa có ca nức rực lực đo tiên để khuôn ban thuê gần lòng một hai nức rực lực đo sơ để khuôn ban để xa mau hai nức rực lực đo côn rồi bó tê và đá nâng chấn ca ná để ca nức rực lực rồi biếp ní nâ tròn ní ánh cứ chất chia sử mà thị nè tăng bom được không ở rộm tại mùi thì nó để bột bò để sạch đằng này là đằng tháo chặt chia sẻ mạt thì nó cứ dạng bệnh hay đọc về sự mạnh na chặt nó mình chia sẻ mạt thì tế riêng mi thì chặt nó riêng mi là đọc về chặt riêng mi nó có trai đằng đại khuôn anh chặt nó riêng mi rùa rùa trai ri tới không ở rộm này bệnh tích trai ri tới không ở rộm này bệnh tích là trên phía ở rõm mũi tư ở rõm mũi đôi chỉ sạch xoa chẳng lên mệt mũi tàu tàu mệt mũi chẳng nói phía đại chất nâng lên ở rõm mũi canh vô ở rõm mũi lên ở rõm mũi canh vô ở rõm mũi nâng không phía nâng anh chất tăng móm rưu gọi chất riêng mì chất riêng mì hay đấy bằng chất riêng mì vì bố chất ní ớt tăng móm nâng không ở rõm tái tại mũi vì lên ở rõm mũi tư canh vô ở rõm rõm mùi đôi chì xóa lên mê chờ mũi tàu mê chờ chờ mùi chẳng ba rồi biếp ní cứ rí mê hai chật nâng cứ mình chia sẻ mà thị tê hai dạng ní xua kế rứ có trang đăng khu này nà đăng khu này vô chật nâng vi ca nông dân mê nè nát đăng cho ba chân dân tiệt mê nó tiên á nâng chật nâng tăng mòm cái đấy mình tăng mòm cái đấy cứ đăng sẻ mà hệ tăng vì chật tăng tụ bây chất tăng móm có đừng cho bác ạ sở mà hệ tăng vì chất tăng ạ sở mà hệ tăng chất tâm tế bởi chí nìa tệ nâng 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 chất tăng nụ bác sản ác tế bật hàm tụ bây chất nâng riêng mía mình tăng móm tế có đừng cho bác để đừng cho bác nâng bởi dõi ấy để đừng cho bác thật chất nâng riêng mía rưu có chất nâng tăng móm đâm bây bởi dõi ấy cả đừng cho bác nâng cứ đâm bây mình thoan cho lòng thua tha chí bỏ rõ tha chí chất trái thay chữ khuôn nà cứ trâm tay chữ chất tăng móm rứ có trâm tay chữ chất đại rí đại rí mì nà khnông phê nâng vị phá xa nà vị chía chùm ra anh lạng hay đại dân bàn đăng tụ bây chất tăng móm cái đấy tụ bây chất nâng rí mì cái đấy nà mình miên bỏ rõ sở trái dân rứ có tha nẹ đọt tay nâng cứ chữ nẹ tăng móm rứ có chữ nẹ rí mì tế bỏ ông trung tra xâm đại anh thá xa má hệ tăng vì chất tăng sở mà hệ tăng chất toàn tệ phải chia nha tệ nâng tụ bây chất tăng móm có đăng cho bà thá chất chất tăng móm sở mà hệ tăng nâng cứ ca tăng móm á nè nâng cứ dân đăng đôi khuôn ai nha đôi bột bò rì sát nè chư đôi thà bị trong sọ đọt bát chương bị bát chương là mà đọt trong sọ chư nơi trong ná đăng ngọt nâng chọc rôi trong ná đăng đấy đăng cho chất tăng móm hay mình tăng móm hay đây có mình đăng đời khăn khăn nâng đài tì tờ mẹ nó tiền á nhớ sừng khâm thì ai đăng bàn ở ai tiền thua rồi bỏ bóng sát trạ thua cát láng cứ mình cũng bằng thế đôi bệ tức để rẻ láng chẳng tiền bệ tức rẻ láng miễn bằng bạc tên nào ở tiền á ở tế bệ tức bệ chan rẻ láng cứ mình bằng mình bạc tên nào thế tiền nà giang ná thua đại cát láng có mình bán bật bằng ấy đại ở miền ấy bật bằng thì phần tái trong giờ thua nó mình bằng tê tài dương nếu vì tao bằng đòi à về chia tái à về chia miền bờ à về chia miền hay ta khơi thua năng ọt năng đôi dương này tí nếu dương miền phe dương khơi rồi bọc rụp vàng cho bằng miền nẹp bị cá phe khơi ọt ọt khơi thì tái rồi bọc nó miền tơ nào ọt ở tên nào tới nơi nâng tay trăng tay bộ cua nâng ấy cứ nà mơ mình khởi ở miền này giang ná thua đại ca bật cót có đôi khỉ mà ra ngày nâng chặt cả chọp to khỉ rồi hốt cái miền pê sầm ra ở miền chặt đài miền pê nào ở chặt đấy thế nào ở đấy đằng à rom chọp to khỉ mà nó đôi tơ khô vậy còn tái miền bàn khơi nâng thả chỉ chất rưỡi gọi chỉ khuôn điện miền bàn sừng cây đó hòn đại bàn cật vòng này đừng ấy cho ta đừng chứ
Đôi chân nó trông đi ấy, đôi chân tham mình miễn sma sma ra đây. Thế đừng ở rộng tăng bị bực ra hôn, mà đôi chân mà nâng miễn nà, đôi tờ nát có ta đừng có ta đừng miễn ở tên á. Chỗ nông tiết trên kia tiết, côi chô đê bò đi phô này dì xin yếm, đừng ra hôn ọt. Còn tại miễn bát đừng thả nâng cứ chật ọt. Ọt, luôn ra hôn. Và đó cho nó dân mơ sẽ tệ nắng rõ cả đó thế nữa rõ cả lùm bạ cả tiền và nàng đó tập bê dân mơ sổ phim này chất nắng to khne mau rồ hôn dân tới đó tập bê chất nắng cả to khne rồ hôn chân hạ đôi chỉ tiền ngọt nàng hạ đôi chỉ tiền dân đề nè nàng đôi bất đại dân chụp khne là nghe nè nghe ní cho bị bực mạnh nhở, tập lọp tập vinh bàn nọ, còn ta đọc về dân chụp khi là nghe ní cứ chụp mấy đứa cái cha, mày đây còn ta hạ đôi bị bực mạnh nhở, nè nắng à, cái lại nắng cứ chặt nắng cứ to khi màu rổ rổ hồ, nè đôi chân dân sừng kẹt đập bì dân sừng kết chất năng to khnhi lê nhà rắm mũi tơ tao nhà rắm mũi lê nhà rắm mũi tơ tao nhà rắm mũi rồi hút dân đằng nà chất năng cứ vì ở tơ phật bì à rắm chẳng có mũi năng để mà đong rúp mà đong không lê mà đong khấn mà đong rùa sừng kết tam chất năng rồi hút đó tơ khơi sập hiệp này chất ni ánh rồi tơ chân bên nít tơ nu chân bên nút tơ nu chân bên nút tơ nút rồi hút dân trong nam bản đôi đám chờ mũi miền miền mệt phàm hãy xóa vì lột lên nơi nâng hãy dân chùm năm sừng kê ta đồng nà xóa nâng xóa nâng ơi tôi lột bị mệt ní tử mệt nỉ lột bị mệt mũi tư mệt mùi hãy lột lột hãy vươn màu vịnh sừng kê dư dư dân chùm năm dân đang tha ơi tôi xóa nâng lột lực tí phí đăng tài mệt ní vậy chẳng bánh công ba nhà mệt tí mùi tôi ba nhà mệt vì chạp nộ trời ạ bánh tróng bánh rã tiên á giang ná chật nâng cứ đổi khỉ dân tam sừng kê rồi hốt mơ vì miên chân nhà na cao vì phần này chia cho mong đạt cài chật ọt ọt miên thế rồi hốt đó dân đăng tha ôi chật ní cứ đăng ở rõm mũi lên mũi chạp mũi lên mũi chạp mũi rồi hốt bàn dân tha chật ní ánh cứ chật thòm mà chết prai prai prua rồi hát nơi phê đại đăng dạng ní cầm nót chật nâng bán ní ai chung mùa thà ní bánh bánh tròn nè bàn tròn ấy nhìn nhôm rồi ngay bàn tròn đấy thế này khó là hốn thế này đồng cá đây luộm bàn bánh không làm đắng rồi thà bánh khó ăn nó bị cọn nơi bàn bánh thế này nè na này miếng bàn bánh này nó luộm là hốn chẳng thế này nè chẳng cứ dương tới cùng nát này để thà bàn tròn nó cứ bánh tới cứ cùng nát đắng niêm mà ru nè niêm mà ru này anh để thà cả đăng niệm mà rụp nó cứ lại nó cứ chỗ bánh tròn á thế đó là bánh tròn bánh rò ha bánh bằng bài phong giật trời nó cứ bài ạ vị trìa thế đó là có bàn tay dẫn bán bánh phong thế đó mà ngày lụa rồi hồn nó chật nó tờ nà tờ tới tàu ngay tàu đó rồi chăm ta cao tốt đang ở sài chẳng á thế này và bà đầy lụa nó có miên chặt đấy chặt chìa phở vẹn về nắng tiền đó là vì thầy chặt nắng chìa phở vẹn để chặt tiền là chẳng toàn là ngay đầy dân sừng kê rồi hột máu ban dân vua là chặt đầy chia sầm mát thì tăng mõm được non ở rong tại mùi nít đôi mà đách hãy chặt đây mình tăng mõm được non ở rong tại mùi nút đôi đôi mà đách ban châu mà non chặt ta nụ phát sơn à nắng sầm mát hệ tăng vì chặt tăng sở mà hệ tăng chật tàn tế bởi chìa nìa tế ạ sở mà hệ tăng vi chật tàn ạ sở mà hệ tăng chật tàn tế bởi chìa nìa tế tuốt chật tăng môm đồng co môm có đấng cho bà chật nâng minh đồng co môm tế có đấng cho bà để cho nó chật nâng đồng co môm có đấng chật nâng rìa mía có đấng để đăng nâng đăng đôi mình phong cho lòng thạc luôn ấy cứ chìa chật chỉ kê ra chỉ đồng nào ca bộ bật tơ rồi bỏ chật tiền nâng cứ để dân sạc xa một đoàn nâng nông sở mà thị nâng cứ dân nực rực lực vì chật tăng mõm hay nâng chật mình tăng mõm nâng nông chật ta nụ pa sân á sạch đẹp thà nâng tiền bà
chẳng phản ứng thế đấy mà trời trời bằng thế bằng trời là số bạn là một thì សូមនមស្ការព្រះជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍ជាទីគោរពនិងសូមថ្វាយបង្គំប្រគល់ម្ចាស់ជាទីសក្ការៈសូមគោរពចំពោះលោកគ្រូជាទីគោរពនិងសូមគោរពចំពោះមិត្តប្រធមទាំងឡាយអង្គមិញមាទាំងអស់ ដែលវត្តមាននៅក្នុងសាលាសតិប្បដ្ឋាននេះនៅក្នុងឱកាសនេះក្រោយពីបានការបង្ហាញប្រាប់ឧទ្ទេសចំពោះសមាទិដ្ឋិដែលជាអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ជាអង្គចុងក្រោយដែលលោកគ្រូបានបង្ហាត់បង្ហាញបញ្ជូល តាំងពីព្រឹករហូតដល់មកល្ងាចនេះជាកិច្ចដែលត្រូវចាប់អារម្មណ៍និងពិភាក្សាអញ្ចឹងនៅក្នុងសមាធិនេះលោកបានជម្រាបថាគឺជាការតម្កល់ចិត្តមាំត្រូវការតម្កល់ចិត្តមាំត្រូវនៅក្នុងកុសលធម៌ នៅក្នុងកុសលធម៌គឺមិនមែនជាចិត្តតម្កល់មាំនៅក្នុងមិច្ឆាទិដ្ឋិទេសេចក្តីពន្យល់ដែលលោកគ្រូលើកឡើងថាសូម្បីតែអ្នកដែលមានការតម្កល់ចិត្តនឹងទៅក្នុងការ តម្រង់បាញ់សត្វដោយព្រួយដោយស្នាឬក៏ដោយកំភ្លើងក្តីក៏ឈ្មោះថាជាការតម្កល់ចិត្តនឹងដែរបើមិននឹងទេនោះមិនអាចសម្រេចគោលដៅបានចំបំណងឡើយប៉ុន្តែការដែលតម្កល់ចិត្តនឹងមាំក្នុងកិច្ចប្រហារធ្វើបាណាតិបាតនោះ គឺជាមិច្ឆាសមាធិមិច្ឆាសមាទិដ្ឋិនឹងជាមិច្ឆាសមាធិមិច្ឆាសមាធិមិនមែនជាសម្មាសមាធិទេឯសម្មាសមាធិវិញគឺជាការតម្កល់ចិត្តនឹងទៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយ ដើម្បីកុំឲ្យមានការគិតរេរំភៃប្រកបដោយនិវរណៈធម៌5កំចាត់បងនៅនិវរណៈធម៌5ដែលជាអកុសលដែលជាបដិបៈជាមួយនឹងការតម្កល់ចិត្តតាំងមាំនោះហើយការដែលតម្កល់ចិត្តតាំងមាំនោះទៀតសោតប្រយោជន៍អ្វីដើម្បីតម្កល់ចិត្តឲ្យតាំងមាំ ថាជាប្រយោជន៍នោះគឺដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំធរច្រឡំធរនោះតើដូចម្តេចច្រឡំធរនោះគឺការសង្កល់ដោយទិដ្ឋិថាចិត្តនោះជាខ្លួនជាបរោះជាស្ត្រីការដែលត្រូវកំណត់ដឹងឲ្យដឹងថា ចិត្តតាំងមាំក៏ដឹងច្បាស់ថាជាចិត្តតាំងមាំចិត្តមិនតាំងមាំក៏ដឹងច្បាស់ថាជាចិត្តដែលមិនតាំងមាំដើម្បីជាប្រយោជន៍កុំឲ្យច្រឡំធัวថាធัวនោះជាខ្លួនជាសត្វជាអាត្មាអញជាបរោះជាស្ត្រីនេះជាប្រយោជន៍របស់ ការដឹងច្បាស់ចំពោះចិត្តតាំងមាំនិងមិនតាំងមាំសេចក្តីចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងសារដែលលោកគ្រូបានបង្ហាត់បង្ហាញលើកយកមក
lang được khung ca bằng riêng đi khi ông ban tự tu được khâm xa một phần này sẽ có đầy giang na lực khoa có sông cả mặt tô nâng sông ở con lực rù ដែលយើងស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្រនេះពេលដែលយើងបានស្ដាប់បានសិក្ษาរៀនសូត្រហើយគឺសុទ្ធតែគួរដល់ការពិចារណាលៃលោកមើលតើធัวនឹងមានក្នុងយើងដែរឬទេគុណនឹងប៉ុន្តែបើថាលោភៈទោសៈមោហៈនឹងមានហើយអញ្ចឹងមែនទេណា ແລະດັ່ງລະຖ້າໃດດັ່ງຄົນອ້າຍມີໂລພະໃດດັ່ງໃດມີໂຕສະໃສ່ໃດຄັ້ງກ່າວມີໃດມີໂມຫະໃດວົງແວງມີປານຕາລະຈັດໄດ້ຕັ້ງມ້ອມນາຈັດຕັ້ງມ້ອມມີຫຼືກໍມັນມີນັ້ນຖືໄລໂລເມືອໄລອົມມາຖ້າອຸປະມາຖ້າຍັງຈັບດ້າມໂຈລວັດ ចូលតំបងមានចេះសូត្រធัวអត់ទេអញ្ចឹងឃើញគេសូត្រធัวចង់ម៉េចចង់ចេះសូត្រដែរអញ្ចឹងបើចង់ចេះសូត្រដែរធ្វើម៉េចហ្នឹងគឺត្រូវស្វះស្វែងរកយោមករៀនដើម្បីអីដើម្បីឲ្យការចេះសូត្រធัวហ្នឹងមានក្នុងខ្លួនមែនអត់ទេណាហ្នឹងដល់ពេលយើងខំរៀនទន្ទិញអីអញ្ចឹងទៅរហូតដល់ សោតបានអញ្ចឹងចំណេះវិជ្ជាចេះសោតធัวមួយហ្នឹងទោះបីយើងទៅដល់ទីណាទីណាក៏ដឹងថាខ្លួនឯងចេះសោតធัวមែនអត់ណាអញ្ចឹងពេលហ្នឹងយើងនៅថាអូឥឡូវយើងចេះជាងមុនហើយយើងចេះសោតធัวពីលើកមុនអត់ចេះទេនេះចិត្តតម្កល់មមចិត្តតាំងមមនេះកាលណាដែលយើងបានស្ដាប់បានសិក្សារៀនសោតហើយ មិនមែនមានន័យថាយើងបានរបស់នឹងហើយត្រឹមតែយើងបានរៀនទន្ទិញនេះទេតែរបស់នឹងគឺត្រូវវឹកហាត់លៃលោកពិចារណាថាតើយើងត្រូវតម្កល់ចិត្តតាំងមមនឹងក្នុងគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅក្នុងគុណព្រះធម៌នៅក្នុងគុណព្រះសង្ឃនឹងហើយតើចិត្តយើងនឹងមានឱកាសមានពេលវេលាតម្កល់មមទេអស់យប់មួយនឹងថ្ងៃនឹងថ្ងៃមួយណា ណាព្រៀងព្រៀងទេណាបាទហ្នឹងអញ្ចឹងដូច្នេះទោះបីមានតិចក្តីមានច្រើនក្តីគឺយើងដឹងដោយខ្លួនដោយខ្លួនឯងដោយយើងទន្ទិញធัวអញ្ចឹងទន្ទិញទៅទៅបើចេះបានអត់ទាន់ច្បាស់ដឹងអត់សូត្រសូត្រភ្លេចដឹងអញ្ចឹងមានន័យថាយើងនេះចេះមិនទាន់ច្បាស់ទេអញ្ចឹងដូច្នោះព្យាយាមតតទៅទៀតទៀត นั่งយ៉ាងណាការដែលយើងតម្កល់ចិត្តនេះគឺដូចគ្នាពេលខ្លះយើងអត់តម្កល់ចិត្តនឹងទៅក្នុងគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេតែយើងតម្កល់ចិត្តនេះមកក្នុងកាយពិចារណាកាយក្នុងកាយពិចារណាសក់រោមកចកធ្មេញស្បែកសាច់សរសៃឆ្អឹងខួរក្នុងឆ្អឹងនឹងទៅតែនៅក្នុងកាយនឹងបានហើយដល់តែពេលចិត្តនឹង វាត្រៃរិះទៅរោគរូបជាទីត្រេកអដឹងបាទដឹងថាអូចិត្តនេះគឺចេញពីកាយហើយទៅរស់របស់ដែលជាទីត្រេកត្រេកអអញ្ចឹងឲ្យចិត្តនឹងទៅឬក៏មនសិការយកចិត្តនឹងមកវិញណាមនសិការថាយើងកំពុងតែពិចារណាកាយក្នុងកាយកុំនាំយើងដើរលេងណាចិត្តនឹងនាំយើងដើរលេងទេណាហ្នឹងហើយទៅអញ្ចឹងគឺត្រូវមនសិការៈ នាំចិត្តមកវិញពិចារណាតទៅទៀតហើយពិចារណាតនឹងតើចិត្តនឹងចេញពីកន្លែងណាឧបមាថាពិចារណាពិចារណាមកមកដល់ជង្គង់ចេញទៅបាត់
chẳng trời to bì nà tư to bì chú cung nâng tư tiệt bà toàn ấy tiền á đôi chừng đề ai chẳng đề đề tới đạch bò chẳng to bì nà tư tiệt to bì ạc lạch đạch nâng tư cùng tư đề bì đà màu vinh nế đạch tư ná to to tư nâng tư tiệt tử giang ná dương mê nê sê ca rạ nà ông mà thầm mê nê sê ca rạ màu đò tròng xoắn tiền xe bà mà đò tròng xoắn vấp nức hơi này bàn sọ tròn sạch đó là chênh tay nó bạch vì nức từ rô sọ tròn này nè nâng chân nức nông cam mà tha ni tiết ọt ở đây chân cứ trái tổ lọp màu vinh hay tổ lọp màu nó tổ lọp đò trầm ná trầm đò sọ hay bà tòa bì sọ tới rôm cái chó thầm mình bà thầm mà đò thầm mình chênh tay tiết toàn bàn đọc thầm mình bóng nâng vì bài thị lý cam mà tha này cái lãnh nâng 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 vì rì mì chênh cha á à rom cam mà tha đây vô là cực mình mấy tự đạ mấy tự bạt mẹ nói thế đó nhưng chứ mình sẽ ca rã non chất đại tranh từ can à rom đỏ tây nâng ôi từ lọp màu vinh là sợ cái cho rom thắm mấy to bị thắm to từ ấy tiệt bài to từ bài tiền đỏ pe bao bài vấp nực hơi nhảy lê liệp bài giờ na nó từ tiệt rồi màu vinh là vì riêng cha nó chất năng vi tư à rom đại ca mà côn năng vi ô ti anh tử đập toàn ấy tiền á nâng chẳng bột bò đi sắt xa mà nhẹ xì ca rạc cam bạc thà nâng không ca gia nô pa sản á bạc thà mân bì cha rà ná xa rùm kì cho thông minh xa bạch sạch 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 chân khu không chân tích bì cha rà ná thiệt buôn cài ní cứ bạc thà vầy thiết à bào thiết tê chô thiết vi dô thiết nâng tư bì cha rà ná nâng tư đò phê bì cha rà ná mà đó thiệt nâng chật nâng chênh tư ti ná đăng bàn ọt đăng là mách mách bàn đăng bàn chất nó về cát nông dân nó về cát nông khuôn ai nó cứ dân trở đăng đổi đòi khuôn ai nâng ảnh miền này nam một đăng chùm nuôi dân bán tiền nâng có phần tay ở dục mùi nâng ngay mùi rưu có phơ đông ná từ căn tì nà nà miền đây mình nhẹ xì ca rạc cam bà tha nọ bà nâng ảnh vì muốn tới tới mẹ nói tiền đó nâng phần tay lấy tới bà cóp đòi cắm cảm mà thàn nè chúng cá mau quấn phải chừng chừng tới miền cảm mà thán đi nữa nè mau quấn phải bật tơ tê đi nè ở miền cảm mà thán nít mua thán bộ cô non tới tay mình nón mau tới non cảm mà thán tới bị cha na cai ấy chừng tới nước rồi lực đo côn pre sama sampot nè đo pe tơ lót mau quấn bật cảm mà thán mà đo tiếc còn miền cảm mà thán thì bật chừng nít mua thán bộ cô nít nón tới tay mình nón mình nòm màu nè bộ cô khác cốt tranh tới gọi miền cam mà than tới đây là cốt tập lọp màu vĩnh còn nực khởi còn thà thì dường tranh màu nếu ở miền cam mà than bị cha là cam mà than na so hay lấy dường tập lọp một tia với dường tới bị cha na cam mà than na cai cái đây về từ nia cái đây chật cái đây thua cái đây rồi hốt mà đọt tia màu nếu bộ cô tham mình nòm tới tai nòm màu cứ nòm cam mà than màu vĩnh tranh tới ban nòm tới thế là tập lọp màu vĩnh bán bàn nò mà về nhìn nhóm trên dịp tiệc máu miên bàn màu chỉ mùi cam mà than đấy thế này chẳng miên này thọ bàn máu màu tại ấy đi nữa nên màu tại hệ nhập miên cam mà than màu chẳng từ lập từ vĩnh nhóm nhóm cam mà than từ vĩnh cho cá nhóm từ đó phe cái đa phơi phịch bạch từ đó tiếc bọ mà về phịch cái lại na mà to cam mà than nó vô tới rồi đó tiệc chẳng bà nói thế này rồi có chú cháu là năng đấy và lấy xua nhiệt nhôm vậy và miền sai co bẹ ấy phơi đồng nào tam phơi tới chú sai co vậy ta đó tiếng rốt mà rơi với nhọn bình chân ấy chơi nó rồi sai co chẳng thì nó rốt mà rơi với bình tác bà cam mà thán là ngay trăm tà mau ta đó tiếng ấy phơi bằng ngơ với miền tà lọc mà to với nhá bị bật thê ra bị đám lục mà to với nhá thế này หนึ่งโลกมันเนี่ยสิการะกรรมฐานเจงตื่นจังโลกพลิกโลกพลิกโลกตื่นตื่นพลิกพลิกลงนึกเขินพลิกปีกลายหน้าโอ้พลิกปีมาดมตัวเนาะจังโลกตลอดมาวิ่งมาต่อกรรมฐานเป็นนั่งให้บานโลกมุนมุนแต่ตีดโดยยังจุกสายกอจังไงเดี๋ยวนะหนึ่งไอ้หยิบโยมมือตื่นบัดจุกสายกอไอ้บัดท่าตื่นบัดตอนดอกเตี๋ยตอนนี้มุกบ่อมาวิ่งยังไม่นอนเดี๋ยวนะนึกเคยกลายน้ำเมากลายนั้นมันจำใบตะลอเตียสันนี่ด้วยน่ะประกรรมมาทานไม่ได้เจ้า
nè chạm tàu mau bên tá thế này nè chào lấy tam lời nè lấy sai co hay cầm mà than mùi ná từ này biến thế này cầm mà than đầm nào từ can biến này biến sai co ban tại ru mùi chí chỉ vật này ai tiền chẳng pi nắng mùi ná thay chieng thế này cầm mà than thay chieng bên tái mờ rơ ấy thế này sai co chú mà được sai co thì nói bà cam mà than plek mau ớt mới tới nè ớt mau ấy nè chậm chậm được cào ấy tên nè chẳng miền này thà dường này đôi toàn cái tham toàn đặt khà đấy tên này nè toàn đặt khà đấy nè nè toàn co đầm lại ấy tên này dường mình nghề bàn nè được được cho nên nơi tròn cái lại nắng để bọn trung tra sầm đài cục bay trên này là miền nơi smart đây nắng cứ chỉ pro cái đấy nó bị cha rồi nãy chỉ pro cái đấy group e thì già bớt tiếng tiếng buồn để đá chỗ chuồng cười nắng hai tiếng on ní to để dừng vật hạt đấy thì là on vật hạt hạt đề tiền nè nơi tập bàn đài bàn đòi rồi hô như ngày ca để dừng đập dừng sạch xá bàn tay rụm lật khnhi tê tại rừng cao vật hát miền nam mà vật cho mùi dân bàn ọt ọt tế cứ dân tới vật hát đòi khuôn ảnh prang prai đòi khuôn ảnh tiền bà chẳng mong dân đò đại hỡi mong bày hỡi tiền anh bình